Nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda koma poyamba na mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino akuyembekezeka kulankhula ku mtundu wa Malawi madzulo ano. Akatswiri afunsa aphungu a nyumba ya malamulo kuti akonze zotsamwitsa zimene ndondomeko ya chuma cha dziko lino yakumana nazo. Munkhani zina mabungwe yachenjeza kuti kukwera mtengo kwa katundu wosiyanasiyana kukhuza ulimi wa chaka chino. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tikhala limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akuyembekezeka kulankhula ku mtundu wa Malawi madzulo ano. Yemwe amalankhulira Chakwera Anthony Kasunda watsimikiza izi koma sadafotokoze nkhani zomwe akuyembekezeka kuyankhulapo. Patha mwezi tsopano mtsogoleri wa dziko linoyi asadayankhulepo pa vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto lomwe lakhala lilipo mdziko muno. Akatswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino komanso atsogoleri akale a dziko lino akhala akuwuza Chakwera kuti adzakhale chete pa zipolowe ndale zomwe zayala mphasa mdziko muno. Kapiti konse mwezi uno okha anthu ena azikwanje alepheretsa zionetsero za zipani zotsutsa boma ku Lilongwe pomwe ena adagenda akuluakulu a chipani cha MCP ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre. Akatswiri pa zachuma afunsa aphungu a nyumba ya malamulo kuti akonze zotsamwitsa zimene ndondomeko ya chuma cha dziko lino yakumana nazo. Nduna ya zachuma Simplex Chichola Banda ikuyembekezeka kupereka tsatanetsatane wa mmene chuma chayendera mu theka loyamba, ndipo akatswiriwa a Happy Chirwa ndi a Marvin Banda ati theka loyamba la ndondomeko ya chumayi lakumana ndi zotsamwitsa zomwe zikufunika kukonzedwa. Daniel Zimba ali ndi zambiri. Kumayambiriro kwa sabata ino, sipikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotani Hara analengeza kuti nduna ya zachuma itulutsa mndandanda wa mmene ndondomeko ya chuma cha 2024-2025 yayendera lachisanu. Pali chiyembekezo choti aphungu a nyumbayi adzakambirana za mndandandawu kwa masiku 14. Katswiri pa zakayendetsedwe ka chuma a Happy Chirwa wati zokambiranazi zithandizira boma ndi nthambi zonse zokhudzidwa kukonza mwachangu magawo oyenerera kuti chuma cha dziko lino chiyambirenso kuyenda bwino. Tinganene kuti likhale reality, zikhale zenizeni, zisakhale zongopereka budget yosangalasa anthu akumva. Pamene zikamabwera kuti zichitike kupezeka zikulephereka, koma zikakhala kuti kupereka budget ngakhale isasangalase anthu koma ndi zinthu zoti zimene zikuchitika zimatha kuthandiza kuti chuma cha dziko chikhale kumasintha kumayenda mndondomeko yake. Chifukwa tikamayendesa chuma cha boma chimaona imene timati public finance management, kuyang'ana ndalama zimene tikupeza timazipeza bwanji, zina kumisonkho, zina timazipeza zoti amatithandizira anthu ena komanso zina zangongole. Zinthu zitatu zimene zimathandizira chuma cha dziko. Poyikirapo ndemanga pa nkhaniyi, katswiri winanso pa zakayendetsedwe ka chuma a Marvin Banda wati ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2024 ndi 2025 yakumana ndi zokhoma zochuluka. Dziko lakhala likukumana ndi khwimira mavuto kwambiri. Ndi mavuto amene awasukutayamba chaka chino. Mavuto oti anayamba kuyambira chama 2019 nthawi imene timalowa kumene mu COVID-19. Kupyolera pamene poti naona kuti nyengo sinali mbali yathu, kunali ng'amba, kunali kwina madzi ambiri oti amaononga zinthu zoti anthu analima. Ndipo zimene zonse zakhala zikupitirira kufika chaka chinochi. Zimene zikutanthauza kuti zinthu zina zimene timawerengera pa nkhani ya chuma ngati kukwera kwa mitengo mulingo wake imene uli inflation, zapangisa kuti inflation ikwere. Kauniuni wa chuma wapakati pa chaka ati ndiofunikira kwambiri kamba kuti amathandizira boma kukonza mavuto ena amene akhuza ndondomeko zosiyanasiyana za chitukuko. Bungwe la Operation Smart Malawi lati 90 mwa 100 mwa anthu amene amalembetsa kuti akalandira thandizo ku bungweli ndi ana. Bungweli limathandiza anthu omwe ali ndi mavuto abola mkamwa komanso kung'ambika kwa mlomo. Mkulu wa bungweli ya Desire Mhango watinso nthawi zambiri odwala matendawa amasalidwa. Witness Chikwere walemba ripoti limene akwerenga Sam Kalimira. Bungweli lati chiyambire ntchito zake mchaka cha 2012 mdziko muno iyakhale kuthandiza anthu omwe ali ndi mavuto a kung'ambika kwa mlomo komanso bola mkamwa omwe akhala pa ndandanda otathandizidwe kwa zaka zochuluka. Mhango anena kuti pakali pano bungwe lawo likuthandizanso ana omwe akubadwa ndi vutoli, ndipo anati iwowa ndi wokhumudwa
kuti wena mwa otere anthu ena amawasala. Anzathu amene ali ndi vuto logawikana pakamwa kapena chibowo mkamwa amakhala ndi vuto losalidwa. Tikakhala kumudziko sitifuna kukhala nawo chifukwa cha malingaliro oti andipatsira matenda amene wawa. Ndinene kuti matenda amene wasiopatsira anayi ndobadwa nawo akuyendanso m'magazi. Nde tisaope tenti atenge ngati anzathu oti anangobadwa mosiyana ndi ifeyo. Atione msimuko kuchokera ku Vangarara mboma la Mzimba omwe mwana wawo amuthandiza pomuchita operation pa chipatala chikulu cha Mzuzu anathokoza a Operation Smile kamba kothandiza mwana wawo. Akadya chakudya chimatulukira mphuno, akamwa madzi amatulukira mphuno, komanso kusamwa pafupi komanso kupita ku sukulu amasalidwa ndithu. Koma panopo mmene wakonzekera kukonzeka apapa ndikachiwiri mmene anakonzekera poyamba naona kusintha ndithu. Bungwe la Operation Smile lapanga ma operation okwana 2977 omwe amathandiza milomo yong'ambika komanso kuboka kwa mkamwa mdziko muno kuyambira mchaka cha 2012. Akatswiri achenjeza kuti ulimi wa chaka chino ukukumana ndi mavuto kamba kakukwera ka mtengo wa zipangizo za ulimi monga fetereza ndi mbewu. Pakadali pano mabungwe a Farmers Union of Malawi komanso Civil Society Agriculture Network CISANET ati ngakhale mvula ikuoneka kuti igwa bwino chaka chino pali kuthekera kuti alimi sakolola zokwanira. Benedette Chikwandamia ali nkhani yonse. Dziko la Malawi lakhala likukumana ndi mavuto akukwera kwa zinthu pamene mlingo wa kakweredwe ka katundu wafika pa 32.4% pofika mwezi wa Oktoba chaka chino kuchoka pa 20.8% mchaka cha 2022. Izi kuphatikizapo ng'amba yomwe inakhudza nyengo ya ulimi ya chaka chatha zinachititsa kuti anthu ankhaninkhani mdziko muno akumane ndi vuto la njala kamba kakuchepa kwa zokolola. Mtsogoleri wa bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi a Jacob Nyirenda wati nyengo ya ulimi ya chaka chino ili ndi zokomera komanso mavuto omwe angalepheretse dziko lino kupeza zokolola zokwanira. Iwo ati izi zadza kamba kakuchepa kwa anthu omwe apindule nawo mu ndondomeko ya AIP kusapezeka komanso kukwera mtengo kwa zipangizo za ulimi. Katswiri pa nkhani za ulimi a Felix Jumbe ati mlimi yemwe ali ndi munda waukulu kufikira hekitala imodzi akuyenera kukhala ndi ndalama zosachepera 840,000 kuti akwaniritse kugula matumba 8 a feteleza wa mitundu iwiri pamene tsopano fetelezayu akugulitsidwa pa mtengo wa 105,000 kwacha pa thumba lolemera 50 kg pa mseka. Ndipo Elizabeth Namaona mkulu wa bungwe la CISANET wati mavutowa achititsa alimi ang'onoang'ono kulephera kupeza zipangizo zokwanira za ulimi mu nyengo ino. Kotero Namaona atsindika kufunikira kulimbikitsa alimi kubyala mbewu za mitundu yosiyanasiyana kupatula chimanga chokha komanso kulangiza boma kuti lichilimike pa ntchito yokonza misewu ya m'madera yomwe alimi amagwiritsa ntchito komanso malo osungira zokolola. Munyengo ya ulimi ya mchaka cha 2024-2025 boma likuyembekezeka kufikira mawanja 1.1 miliyoni ndi zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Koma ndondomekoyi ikukumana ndi mavuto pamene alimi ambiri kufikira lero sanapezebe zipangizozi ngakhale kuti nyengo ya mvula yayamba kale. Izitu zikusonyeza kuti ngakhale chaka chino mvula ingagwe bwino pali kuthekera kuti dziko la Malawi lilepheranso kupeza zokolola zokwanira. Nduna ya zaumoyo akhumbiza Kandodo Chiponda yatsutsa malipoti osonyeza kuti zipatala zambiri za boma zikugwira ntchito popanda mankhwala. Kandodo Chiponda anena izi ku nyumba ya malamulo pamene amayankhapo nkhawa za phungu wadera kummawa kwa boma la Machinga. Esther Jorobala kuno ku Malawi kuyipa kwake anthu timangofotokoza zinthu kwakhanga kuti zonse zaipa ndi ndinafunsa kuti wati moti lero palibe amene walandira ku mankhwala mzipatala. Amalawi sikuti akufuna kuwuzidwa kuti mankhwala mzipatala alimo. Amalawi okha akuona timapita kumene kujandira zibale athu kutuluka popanda kulandira china chilichonse ngakhale x-ray. Ifeyo kumakosiyo santhu amakhala kutipempha kumapita ku chipatala cha private pali onde pati kuti akapangidwe x-ray. Muzipatala za boma x-ray sikugwira ntchito zonsezo Amalawi akuzidziwa.
koma Jolubala alimbikirabe kunena kuti mzipatala zaboma mulibe mankhwala. Pakadali pano ena mwa anthu othandizira ntchito za umoyo mzipatala zaboma adzudzula boma atikamba kosachitapo kanthu pa madandaulo awo. Anthu akhala akufunsa boma kuti liwapatse maalawansi awo omwe akhala asakulandira kuyambira mchaka cha 2006. Ofesi ya Ombudsman inalamula boma kuti lipereke ndalamazi kwa anthuwa. Isaac Salima akuyitsatira bwino nkhaniyi. Ena mwa othandizira ntchito za chipatalawa ndi monga maklinikhi ochapa komanso ena othandizira ntchito za chipatala. Iwo mwezi watha adanyanyala ntchito pokakamiza boma kuti liwapatse ndalama zawo ngati mmene adalamulira nkulova madandaulo a anthu mbuyomu. Othandizira ntchito za umoyowa akhala asakumvana ndi boma pamene iwo adakamang'ala kuti boma lidawasala pamene boma lidakweza maalawansi kwa madotolo, anamwino komanso othandizira ntchito za umoyo okha. Iwo kenako adatengera nkhaniyi ku ofesi ya Ombudsman kumene atayiunika nkhaniyi adalamula kuti nawonso akuyenera kuwakwezera malipirowa mmene adakwezeredwa anzawowa kuyambira mchaka cha 2006. Koma pakadali pano boma kuti lakhala lisakuyankhapo pa nkhaniyi, ndipo anthuwa atakwiya kuti boma silimachitapo kanthu pa nkhaniyi. Mwezi watha adachita zionesero pokakamiza boma kuti lichitepo kanthu pa nkhaniyi. Awine Kumulenga amene ndi wapampando amene amayang'anira anthuwa adati pakadali pano akugwirizana kuti anyanyalanso ntchito pa 2 mwezi wa Mawa ngati boma lipitirire kusayankhapo pa nkhaniyi. Chifukwa cha chimene chichi kukakamiza boma kuti atipatse ndalama zathu tinagwirizana zona kuti tinyanyale kugwira ntchito kuyambira pa 2 sipatinapa 14 days kuti atiyanthe nkhawa zathuzi zimene zakutiyankha. After 14 days tapatsanso 7 days ina ikusa pa 1 come 2nd December ikeyo atinyanyala ntchito zipatala zonse za Malawi muno kuyambira kunsanje. Iwo ananena kuti ndalama zawozi pakadali pano zidapitirira 45 billion kwacha. Amene amayankhulira nduna za umoyo mdziko muno Adrian Chikumbe komanso mlembi wamkulu ku nduna za umoyowu Samson Ndolo sadapezeke kuti ayankhepo pa nkhaniyi. Pamene kugwira ntchitowa adanyanyala ntchito mwezi wathawu, ntchito zina za umoyo zidasokonekera mzipatala zambiri za boma. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the Racer, now play the Baster. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the Baster. Foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste, and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti, and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of Zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, take it, mpamvu.
Department of Disaster Management Affairs DODMA atsindika kufunikira kuwunikiranso ndondomeko za ntchito yokonzekera ngozi za dzidzidzi. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli a Fedson Chikuse wayankhula izi pa msonkhano owunikira momwe dziko la Malawi likuchitira pa ntchito yokonzekera za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Brenda Kayo walemba ripoti ili. Achikuse ali kukhudzidwa kwakukulu komwe dziko la Malawi lidakumana nalo kamba kana mondo wa Fred komanso mphepo ya mkuntho ya El Nino kudaonetsa kuti dziko lino lilibe ndondomeko zokhazikika zothandizira dziko likakumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Iwo anati nkofunika kuyika ndondomeko kuti dziko lino lizigwiritsa ntchito pokhozekera pa nkhani ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Komano tufuna kuti tikambirane kuna kuti tingapange chani kuna kuti mavuto a ngozi zogwa mwadzidzidzi akatipeza tingapange chani kuna kuti kandi mvula yambiri kandi mvula yochepa kandi maflazi zikabwera zinthu zimene zijazo tingapange chani kuna kuti anthu asapangidwe affect kwambiri kapena kuna kuti kuwawa kwake kusakhale komveka kwambiri chifukwa tutapanga zina zake. Ndetu kufuna tikambirane kuti tikazopanga chani nthawi yoti kuli mvula yochepa tango kuti kuli mvula yochepa tikazopanga chani kuna kuti anthu asamve kwambiri wanjala. Mkulu wa bungwe la World Food Program kuno ku Malawi a Paul Turnbull anati dziko lino likufunika kugwirana manja komanso kugwirira ntchito limodzi pofuna kuthana ndi vuto la kusintha kwa nyengo. Mawu ake mlembi wamkulu ku bungwe la Red Cross Malawi Achifundo Kalulu anati kukhala ndi ndondomeko zokhozekera mavuto a ngozi zogwa mwadzidzidzi asanafike dziko la Malawi likhoza kuchepetsa ena mwa mavuto omwe amadza kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Chachikulu ndichonena kuti tikuyenera kuti ngati dziko tikhale ndi ndondomeko yokhazikika yoti tonse tizitha kugwira kuyambira kuboma kuyambira ife amene amabungwe kuthandiziraponso ndi eni ache ma communities amene timagwira nawo ntchito anthu akumudzi. So mkumano umene uthandizira kuti tipeze njira ndi kupanga njira zoti tonse ngati mabungwe amene tikugwira limodzi kuti anthu athu akhale otetezedwa tikhale ndi njira zofanana zoti titha kuzigwiritsa ntchito pamene tikuyang'ana ntchito imeneyi. Msonkhano omwe kuchitika kachiwiri mdziko muno unasonkhanitsa akuluakulu a boma ochita kafukufuku komanso mabungwe oti si aboma kuti akambirane momwe angathandizire dziko la Malawi pokonzekera ngozi zogwa mwadzidzidzi. Sukulu ya ukachenjeri ya MAST yati pakufunikira umodzi kuthana ndi matenda atsopano amene angakhuze umoyo wa anthu. Mkulu woona za kafukufuku ku sukulu iyi Professor Alfred Maluwa wanena izi pa msonkhano oyamba olimbikitsa umodzi pa za umoyo One Health. Amaluwa ayankhula ndi mtolankhani wathu Selina Tambula. Chifukwa kumene kuganiza kotereko kwa One Health ndi kwa nyuwani kunoko ku Malawi kunoko chimene timadziwa nchikuti akunduna za umoyo amayang'anira za thanzi lathu ifeyo anthu ndipo akunduna wa zamalimidwe ndi amayang'anira za umoyo wa zinyama zimene timaweta komanso akunduna woyang'ana za chilengedwe ndi amayang'ana za chilengedwe. Tsono papa tikuona kuti onsewa angathe kugwirira ntchito bwanji limodzi kuti tikonze zonse zikhale bwino kuyambira zinyama ifeyo anthu komanso nkhani. Mawu ake pachiwiri kwa mkulu wa bungwe la Malawi Liverpool Walk-in Program Professor Janlisa Musaya walimbikitsa mgwirizano pa ntchitozi. Tukufuna tonse amene tikugwira ntchito zosiyanasiyana pamodzi tiwunikirane kuti kodi umoyo wathu ungakhale bwanji. Tisangoyang'ana umoyo ungoyang'ana poti umoyo wa munthu iya koma umoyo wa munthu umathanso kukhuzana ndi zinyama umatha kukhuzananso ndi madzi even zomera zomwezi zimatha kukhuzana ndi umoyo wathu. Ndiye ndinapereka chitsanzo cha matenda amene timayang'ana ife alikodzi kuti panopa tikumapeza tizilombo toyambisa likodzoto timene tili tatsopano timene tabadwa pamene tizilombo timene timayambisa matenda a nyama ndi kuwanthu tukhanga titakwatirapo ndiye tikumabweretsa ana achilenga ndiye anawo akupezeka mwa ife anthu komanso muzinyama monga ngati ng'ombe komanso mapezekaso m'madzi munkono. Ndiye tikunena kuti pamene tikulimbana ndi matenda alikodzi tisangoyang'ana kwa anthu tokha tiyeniso bwanji tilimbane ndi kunyama tiyang'anenso mu environment. Kampani ya Sifao Mobility yatsindika kufunikira kulimbikitsa ogwira ntchito kufuna kupititsa patsogolo ntchito yothandiza makasitomala. Mmodzi wa akuluakulu ku kampani ya Eric Kazembe wayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo wapadera oyamikira ogwira ntchito.
Luwereni Mpasa walemba ripoti limene akuwerenga Sambanda Junior. Poyankhula utatha mwambo wopereka mphoto kwa ogwira ntchito akazembe anati chochitikachi ndi njira imodzi yolimbikitsira ogwira ntchito kuti azidzipereka polimbikira ntchito zawo. Mwambo umenewu ndi wofunika kwambiri, ndi mwambo umene timabweretsa anthu athu onse a ntchito pamodzi kuti apikisane tione kuti wopambana ndi ndani. Makamaka mpikisano suti umangokhala kuti awine mphoto yayi, umakhala zokuti tione amene akuthandiza makastoma moyenerera. Tionetsetsa kuti mtsogolomo competition ngati imene titapange mtsogolomo idzakhale yopambana kuposa apa pamene talekezera apa. A Gift Dauda omwe ndi mmodzi mwa opambana ati mpikisanowu wathandizira kuchilimika polimbikira ntchito. Ichi ndi chilimbikiso chachikulu kwambiri kozi mene umagwirira ntchito chipereka mphamvu komanso kuzera mu competition ngati timadziwa zonoti timalephera pati tikuyenera kukonza pati kupita chitsogolo kuti luso lathu likhalebe likupitirira mzaka zina zomwe zikubwera. Izi zimathandizira kwambiri kwa makastomers kozi timakhala ndi skill imene imapangisa kuti makastoma athu akhale ndi smile akabwera kunoko. So ngati wewe ukuziwa kupanga handle bwino makastomers and kuwathandiza moyenerera kuti makastoma athu akhale osangalala ndikuti tikhalaso ndi makastoma ambiri amene akhoza kumabwera kuti kampani athu ikhale kupita kutsogolo. Opambana mu mpikisanowu adapasidwa zitupa zozindikira kupambana kwawo, mphoto zosiyanasiyana komanso mwayi woyimira dziko la Malawi pa mipikisano yonga yomweyi ku mayiko akunja. Nkhani zathu ndi zomwe zikumatisiyana na insomero yake. Mtsogoleri wa dziko lino akuyembekezeka kulankhula ku mtundu wa Malawi madzulo ano. Akatswiri afunsa aphungu a nyumba ya malamulo kuti akonze zotsamwitsa zimene ndondomeko ya chuma cha dziko lino yakumana nazo. Munkhani zina mabungwe achenjeza kuti kukwera mtengo kwa katundu osiyanasiyana kukhuza ulimi chaka chino. Munali ndine Yankho Sonda.